Asa na? Catch kayo na ano, yung Neko. Dali, catch mo si Kuya Neko. Dali. Kuya na Neko. Di kuya. Seno. Ay, di naman. June. Ito si ate, oh. Imagine si ate nagkikim, oh. Ala, napunta sa ilalim. Sa likod pala. Doko na, Neko. Iyo. Mami toro yo, mami. Mami toro. Bunay, bunay. Hai. Mata. Mamoy kay. Okay, makin ko. Catch mo si Neko. Okay, kuya. Ay, hindi masyadong makalat. Higaan natin, ah. Asobo.